Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorálla uggúa guñça koumtiyálla uggúa purogaram ainní. Purogaramor mazé bicí hom manúic aijjó, zibá TikTokor dóil uggúa purogaram. Kompani. Kompani íba óilde íbaye uggúa cryptocurrencyr market ó kúille. Mani uggúa foicá hamaibar uggúa torika kúille kompani íbaye. Añára híntu uggúa uggúa shareholder loiyí de yar age 300 dollar di, tokriban 400 diyóre, 400 dollar diyóre. Uggúa uggúa loiyí de, yíantu 4-5 mac age 400 dollar diyóre kinní. Yá ehón tokriban 500 dollar ottú baró bicí uggúa fuldari 10 bosórolla. Toi kompaniye kiyal goríyore